Hello, my name is Jiranan. This video is about preparing for dangerous weather. I will speaking in Kachin language. Tsawra ai manang ni, ndai video gaw March shata praw 4, 2025 ning hta e New South Wales balik dap kaw na ni shana shabra shangun ai lam re law. Anhte ma na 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 sai, ya ndai laman hta e, ndai anhte nga ai grouping hta e, nbung laru kaba hte marang kaba ni htu wa na lam hpe e, shana da sai. Dai hta e, ndai hpe anhte a matu hkam ja lam hte, anhte a asak hpe e, anhte makawp maga lu na matu, shana shabra shangun ai video re law. Dai lam hta gaw, anhte ni mawtaw lam hkan e, hka ni tung ai shara hkan e, mawtaw ni n gawt na matu hte e, hka shi hka nu ni nga ai hka panglai hkinggau hkan e, anhte ni ntsa hkawm na matu, goi yen na matu, shana shabra shangun ai lam rai nga ai law. Dai rai nna, hka kaba ai lam gaw, hka tung wa ai lam gaw, anhte hpe e sadi ai lam n jaw ai sha, akajawng akaja sha hka ni kaba chye wa ai re majaw gaw, tinang a bungli galaw ai shara kaw na rai rai, tinang a dum nta kaw na rai rai, anhte ni yen ra ai lam ni mung nga yang nga wa na re ai. Dai hta e, anhte ni tinang a dum nta masha ni a matu hte e, ra ahkyak ai arung arai ni hpe e, ready hkyen lajang da na matu, shana shangun ai hku re law. Dai rai nna, anhte madu masha hte lu hka ni hpe ma, lani mi na matu, law htam hkra, hkyen lajang da na matu ma, shana shangun ai hku re law. Tinang a dum nta, tinang a nga ai shara gaw, hka ni tung wa na zawn re ai rai yang gaw, tinang a ahkyak ai lam arung arai ni hpe e, ntsa hkan e tawn mara kau na matu ma, tsun shana shangun ai hku re law. Dai hta e, tinang a dum nta kaw e, emergency plan nga ai rai yang gaw, lang na matu, ready galaw da na matu ma, shana shangun ai hku re ai. N nga ai rai yang gaw, tinang a asak hpe e save na matu, tinang a asak hpe makawp maga lu na matu gaw, tinang ra ahkyak ai lam ni hpe e, sadi maja na matu, lajang da na matu ma shana shangun ai hku re law. Dai hta n-ga, tinang a dum nta kaw e hka ni kaba wa nna, goi yen hkawm wa na rai yang, tinang a dum nta kaw na pru wa na rai yang mung, tinang sa wa na lam hkan e gaw, nbung laru ni, nbung kaba ni wa ai, n wa ai hpe ma check yu na hpe e, ma shana shangun ai hku re law. Nta shinggan hkan nga ai arung arai ni hpe ma, nta kata de zing da nna, tinang a nta kaw na dusat ni hpe mung, nta kata de bang da na matu ma, tsun shana shangun ai hku re law. Tinang nga ai shara dum nta makau mayang hkan e, hpun kaba ni nga ai rai yang mung, galoi mung sadi maja na matu ma, shana shangun ai hku re law. Dai hta e, tinang hkawm sa ai ndai mawdaw lam hkan e sadi jaw ai sai ni hpe ma, atsawm sha hkan nang hkan sa na matu ma, shana shangun ai hku re law. Rai nna e, anhte ni ndai ahkyak ai shiga ni hpe e, alawan na lu na matu, chye lu na matu gaw, ndai sadi jaw ai shana ai app langai mi nga ai, dai app hpe e download la mai ai lam hpe ma shana shangun ai hku re law. Shing n rai, ra ahkyak ai lam nga wa yang gaw, karum hpyi ra ai lam ni nga yang gaw, SES hpung nambat 13250 kaw e mai matut mahkai ai, hpung nambat 13250 kaw e hpung mai set ai hku re ai. Shing n rai, asak hkye ra ai zawn re lam ni nga yang gaw, 0003 kaw e hpung set na karum ai hpyi ai lam hpe ma tsun shana shangun ai hku re law. Chyeju hte e ndai shiga lam ni hpe e tinang a chye hkat ai manaw manang ni hpe mung shana shabra ya na matu ma, saw hpyi lajin dat ai hku re law. Grai chyeju kaba sai.